Okay, welcome everybody. מען האט זיך דא פארשמועסט היינט, עס איז געווארן שפעט, so מען גייט נישט אניאגן א גאנצע עמוד, like וואס מען פרובירט יא. מען גייט פארן ווייטער, איז געשטאנען דא אין סעיף ב', איז געשטאנען אז אויב עס איז אנגעקומען זמן קריאת שמע, זאלסטו אים נישט ארויסנעמען די מת, אבער אויב דו האסט אים שוין ארויסגענומען, איז אין מפסיקין כדי לקרות, stop ט מען נישט, איינמאל דו האסט שוין אנגעהויבן די מצוה, stop סטו נישט ארויסנעמען די מת וועגן ס'איז קומען די זמן. אויף דעם זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ז, התחילו להוציא אפילו אחר שהגיע זמן קריאת שמע, איז גייט מען ווייטער, איז אין מפסיקין, פירוש, העם הצריכין לשאת המיטה, די וואס מוזן נעמען די בעט, דאס הייסט לאמיר זאגן עס איז דא פינף מענטשן וואס טראגן יעצט און נאך אפאר מענטשן וואס גייען עס נעמען, אבל אם יעבור על ידי זה זמן קריאת שמע, די קבירת המתים דבר תורה, אבל אלו שאין למיטה צורך בהם חייבים לקרות תיכף אף על פי שעדיין עוד שעות, אבער אויב די מת דארף דיך נישט בכלל, סך הכל דו ביסט פון די מענטשן וואס דרייען זיך דארט ארום און ארום, וואס לייגן צו צו די צו די צו די מצב, צו די צו די כבוד המת, וויאזוי דו ווילסט רופן, אבער ער דארף נישט טראגן, איז מילא step away און זאג קריאת שמע. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ג' העם העוסקים בהספד בזמן שהמת מוטל לפניהם נשמטין אחד אחד וקורין ומתפללין, די עולם וואס איז דארט ביי די הספד איז, לאמיר זאגן עס איז דא הונדרעט מענטשן דארט, איז מען נעמט זיך chance אוועק צו גיין, א חלק בלייבן א חלק גייען אוועק, זאגן קריאת שמע, נאכדעם די switch און מתפללים, אין המת מוטל לפניהם, אויב בכלל די מת איז נישט דארט, איז הם קורין, זיי ליינען. און מתפללים ואונן יושב ודומם, אויב די מת איז נישט דארט קען יעדער אנהייבן צו לייענען קריאת שמע, אבער די אונן טאר נישט דאווענען אפילו אויב ס'איז דא צייט. אזוי מ'האט געזען דא פריער אז ער איז פטור פטור אינגאנצן און ער טאר גארנישט, ער דארף ווייזן אז ער געבט כבוד פון די מת, אפילו ס'איז דא צייט דארף ער ווייזן אז ער זארגט זיך און ער טראכט נישט פון עפעס אנדערש. ג. נשמטים איז געשטאנען דא זיי גייען כאילו אוועק, they sneak away איינס איינס צו ליינען, שאי אפשר יקראו כאן אצל המת, משום לועג לרש, ער טאר נישט דא ביי די מת, אזוי ווי מ'האט שוין געשטאנען פריער סוף סימן עיין א', אז מ'טאר נישט ליינען קריאת שמע פיר אמות פון די מת, אז לועג לרש, אז וואס, וואס איז די לועג לרש אייביג? אז ער קען שוין גארנישט טון קיין מצוות, אונז קענען נאך טון, so ווילאנג אונז זענען נאך דא דארף מען טאקע אריינכאפן, און מתפללים איז געשטאנען דא די עולם דאווענט, והרבה פוסקים חולקין, ס'דא אסאך וואס דינגען זיך, סבירא ליה לקולא לענין תפילה, ס'הייסט דער וואס שטייט זאגן קריאת שמע זענען זיי מסכים, אבער דער וואס שטייט דא און מען דאווענט, דאווענען זענען נישט אזוי זיכער, ס'דא וואס דינגען זיך, דקולא לענין תפילה במת מוטל לפניהם כיוון שהתפילה היא דרבנן, ונראה. דלענין חזן הספדן, דער חזן דער וואס זאגט די דער וואס איז מספיד אדער כ'ווייס וואס דער זאגט די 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 קל מלך whatever וואס מ'זאגט דארט, ס'דא פלעצער ווי ס'דא אפיציעל א חזן וואס פארזינקט זיך דארט אונטער, יש לסמוך להקל בזה שלא יצטרך להפסיק לתפילה, אויף אים זאל מען מיקל זיין אויף די תפילה, אפילו אין קריאת שמע יש אומרים דהוא פטור בזה, עיין טור בית יוסף, דא וואס האלטן אז מ'דארף אים איז אזוי וויכטיג הי קענט סטעפ אוועי, אבער צו וועגן תפילה קען מען זיך זיכער פארלאזן אז ער דארף נישט דאווענען ער זאל נאר זאגן קריאת שמע ודומם, ס'הייסט די אונן מיט די איז יושב ודומם ער קען נישט דאווענען, ואין עונה אחריהם כלום, ער ענטפערט נישט אפילו נאך זיי קיין אמן מטעם שסבאי בסימן עיין א'. ד. ניין, וואס הייסט ואין עונה אחריהם? נאך זייער ברכות אפשר, אויב זיי האבן געטון. דאס הייסט אויב זיי האבן געמאכט א ברכה, ענטפערט מען נישט נאך זיי. סעיף ד', let's just try to כאפ אריין, קברו את המת. יא, קברו את המת וחזרו אבלים לקבל תנחומים. זיי האבן באגראבן די מת, און די אבלים זענען, דאס הייסט וואס געווענליך איז דא, אז ס'דא צוויי, מען שטעלט אוועק צוויי שורות, און נאכדעם קומט מען, די מת גייט צו די שורות, און די עולם איז אים דארט מנחם, אונז פירן זיך די second די עולם האט, איינער וואס האט שוין מנחם געווען walks away, but די געדאנק אז מען קומט צו מנחם זיין יעצט, יעצט פון ווי מען האט באגראבן ביז ווי די שורה איז, איז דא אזא פלאץ ווי מען גייט, right, פון איין פלאץ צום צווייטן, איז קברו את המת וחזרו אבלים לקבל תנחומין, וכל העם הולכין אחריהם, די גאנצע עולם גייט נאך זיי, נאך נאך די מענטשן וואס מען דארף זיי געבן תנחומין. איז ממקום הקבר למקום שעומדים שם האבלים, לעשות שורה לקבל תנחומין, איז אם יכולין העם להתחיל, אויב די עולם קען אנהייבן, ולגמור, אפילו פסוק אחד קודם שיגיע לשורה, אז די plain מענטש וואס איז דארט און ער גייט פון די לוויה פון די קבר צו די שורה, איז אויב ער האט צייט פאר ער קומט אן צו די שורה צו זאגן קריאת שמע כאטש די ערשטע פסוק, יתחילו, ואם לאו לא יתחילו, אויב האט נישט קיין צייט צו זאגן זאל ער נישט אפילו אנהייבן. ואם יש שהות ביום לקרוא אחר כך, אויב ער האט די צייט, I'm sorry, עס גייט צוזאמען אזוי, ואם לאו זאלסטו נישט אנהייבן ווען, אויב ס'איז נאך דא צייט אין יענע טאג צו ליינען קריאת שמע. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ד', יתחילו, אז אויב ס'איז דא צייט צו ביז דו גייסט צו די שורה זאלסטו אנהייבן צו זאגן ויקרא כל מה שיכול ער זאל ליינען אלעס וואס ער קען ליינען. יש שהות, אויב ס'איז דא צייט ביום נאך צו ליינען זאלסטו דעמאלטס, אויב ס'איז נישט דא, ס'הייסט אם לאו, ס'הייסט אויב ס'איז נישט דא קיין צייט ביז דו קומסט אן צו די שורה צו ליינען קריאת שמע, איז אויב ס'איז נאך דא צייט אין טאג, ס'הייסט נאך די לוויה, דו מיינסט אז ס'וועט נאך זיין ענדיגן די לוויה נישט צו שפעט, עס דעמאלטס טו עס שפעטער. זאגט ער אזוי, אבל אם יעבור זמן קריאת שמע, יקרא קריאת שמע תחילה. אויב נישט, אפילו עס איז נישטא קיין צייט, ס'הייסט let's say takes פון ווי די קבר איז ביז די שורה takes איז five seconds, און five seconds איז נישט גענוג צייט אנצוהייבן צו זאגן קריאת שמע, האב איך דיר געזאגט טו עס נישט אויב ס'איז נאך דא צייט ביז סוף זמן תפילה. אויף דעם זאגט ער אבער, אז אויב דו גייסט מבטל זיין אינגאנצן קריאת שמע, דעמאלטס ניין, גיי נישט אהין ביז דו ליינסט קריאת שמע. די קינד. right, right after מען פאנגט אן צו לייגן די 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 זאמד קען מען זאגן קריאת שמע ביז מען קומט אן צו די שורה. אבער זאגט ער אזוי, אבער אויב ס'גייט אדורך זמן יקרא קריאת שמע תחילה, דכיון שעדיין לא התחילו במצות תנחומין. אויב זאלסטו זאלסטו יא אנהייבן, פארוואס? ווייל מען האט נאכנישט אנגעהויבן תנחומין. אויף דעם איז דא, דא איז דא, ס'איז בעצם א פשוט'ע דין דא, אבער איך בין מסביר פשוט קלאר, ווייל די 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 ביאור הלכה אונז האבן שוין אונז האבן שוין גערעדט א second פון דעם אפאר טעג צוריק, אז ס'קומט אויס פון דא אזוי, די אז דאס דאס שטייט דא שטייט אין די מגן אברהם, אז אויב מ'האלט אז אויב דו גייסט פארלירן קריאת שמע, דעמאלטס ליין יעצט קריאת שמע און טו נישט תנחומין. און איך זאג, און וואס וועט זיין די היתר? איי דארפסט דאך יעצט מאכן תנחומין, ווייל העוסק במצוה פטור מן המצוה. איי תנחומין איז נאר מצוה דרבנן, די חלק הייסט הייסט נאר מדרבנן, אזוי פרעגט די פרי מגדים פרעגט די קשיא אויף די מגן אברהם, און ער בלייבט צריך עיון, כאילו וואס גייט דא פאר? עס קען נישט זיין אז אויב ס'איז נישטא קיין צייט זאל מען אנהייבן קריאת שמע. איז דאס מאכט מען פון דעם א מחלוקת מגן אברהם מיט די פרי מגדים, אז any מצוה, right, אפשר דאס איז נישט אזוי שטארק נוגע, but any מצוה וואס זאל זיין א מצוה דרבנן, איז וויל דאס וויל וויל זאגן דא אז אפילו ביסט עוסק אין א מצוה דרבנן, ס'זעהט אויס פון די מגן אברהם אז די מגן אברהם האלט אז אפילו עוסק מצוה דרבנן ביסטו פטור מצוה דאורייתא. אבער די פרי מגדים האט זיך האט געפרעגט די קשיא, ער האלט נישט אזוי. כ'פארשטיי, אבער די מגן אברהם זאגט אזוי, אויב דו האסט נישט קיין צייט קענסטו יעצט אנהייבן קריאת שמע. אה, נאכאמאל, כ'בין שוין אינגאנצן צומישט, ביסט גערעכט. אה, I'm sorry, I'm sorry, נאך נישט גוט, איך טאקע, עס איז נישט גוט געזאגט, דאס איך שוין פאר טעג צוריק געליינט. I'm sorry, גייט ארויף די רמא. די רמא אויף די רמא זאגט אז אויב ס'איז דא צייט, זאלסטו עס ליינען פארדעם, right? I'm sorry. אם יש שהות ביום לקרוא אחר כך. קוק אריין ביאור הלכה אם יש שהות, יא? עיין משנה ברורה מה שכתב דכיון כך כתב מגן אברהם. עיין פרי מגדים דמשמע מזה דעוסק במצוה אפילו מצוה דרבנן שוב אין לו לפסוק אפילו מצוה דאורייתא. דער מזה זאגט דאך אזוי אויב דו האסט שוין אנגעהויבן תנחומין פאר קריאת שמע, right פארקערט יא, ס'האט נישט גוט געזאגט יא, right. אויף דעם פרעגט ער וואס הייסט ס'איז נאר א מצוה דרבנן? עס קומט אויס פון דעם א מחלוקת מגן אברהם מיט פרי מגדים אויב ביסט עוסק אין א מצוה דרבנן צו דו דארפסט טוהן א דאורייתא. I'm sorry, נאכאמאל זיך מיר פארראכטן. לאמיר just פארן די what's it called ענדיגן מיט די גאנצע מעשים, איז העומדים בשורה לנחמו הפנימית רואין פני אבל פטורין, והחצאים שאינן רואין פני אבל חייבין, די וואס זעען די מת, ס'הייסט די וואס זענען close, זיי דארפן, זיי דארפן מאכן תנחומין, אינדערויסן וואס זעען נישט, אין אנדערע ווערטער זענען נישט נאנט, דארפן נישט מנחם אבל זיין. שוין, די next זאך וועלן מיר רעדן אנדערע זאכן, בעזרת השם געשמאקע ענינים, נישט קיין מת זאכן בעסער געזאגט. יא, okay, לעבעדיגע מענטשן. Okay, א גרויסע גרויסע שכח, thank you so much.